Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Diretór Ezekutivu AHDMTL, Gaspar Afonso, hato'o deklarasaun ne'e relasiona ho atendimentu Ministériu Saúde nian ba ema ho defisiénsia ne'ebé pozitivu koronavírus, maibé ministériu refere la fó tratamentu ba sira hanesan ho ema normál. Ho situasaun ne'e, Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Repúblika hodi hato'o sira-nia preokupasaun. Ba ami, tanba ami-nia ema na'in-ualu hetan pozitivu, Ministériu Saúde la tau prioridade. Tanba ne'e mak ami rasik hakarak mai hato'o ba Sua Exelénsia. I molok hirak ne'e, ha'u enkontru ona mós ho Prezidente Parlamentu no Primeiru-Ministru. I Prezidente prontu daun loos atu fó hanoin ba Primeiru-Ministru ho nia governante sira, liuliu ministériu relevante, atu fó atendimentu ba ema ho defisiénsia. Prezidente husu, durante ne'e ba atendimentu, ami dehan ami auto izolamentu mós ami iha ami-nia uma de'it. Entaun di'ak mós ami mak na'in deside an dehan ami di'ak ona tanba ema la ba cek. Tanba ne'e asosiasaun refere kontinua fanun governu atu halo atendimentu di'ak ba ema ho defisiénsia sira, hanesan ho ema normál, hodi hateten lae ba diskriminasaun. Durante enkontru, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mós diskorda ho atendimentu Ministériu Saúde nian ba ema ho defisiénsia no promete sei hato'o preokupasaun hirak ne'e ba governu hodi hadi'a. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN.